el animal que puede revivir. Después de secarse, el tardígrado, también llamado oso de agua, es uno de los seres más resistentes del planeta. Puede sobrevivir en el espacio, soportar radiación extrema y temperaturas imposibles. Lo más increíble es que, al secarse completamente, entra en un estado de animación suspendida y revive al contacto con agua. Un verdadero superhéroe microscópico de la naturaleza. ¿Conocías al animal que puede volver a la vida después de secarse? Suscríbete para más.